Jadi ini yang motor itu ini. Ya, ini motor itu pakai tenaga gas alam. Bukan gas tabung yang lain. Bukan, bukan. Tapi ini jenisnya beda, ada LED-nya. LED. Ya, indikator nih. Ya, indikator. Ini baterai. Ya. Tahannya Bisa sampai setengah tahun, 6 bulan. 6 bulan ya. Tergantung pemakaian sih, kalau kita sering mandi. Mereknya nih mas ya. Ini harga berapa mas? Paket berapa nih? Ini paket 28. 28 yang putih apa gimana? Iya, jadi Belum termasuk ini ya, selang powernya ya. belum. Kalau itu cuma kita nyiapkan mesin sama instalasi ke dalam. Oke. Oh, jadi sampai tadi kerja ini ya. Oke ya. Sama tadi. Oke, sip. Kayak